Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, tersa semana ne'e halo abertura ba jogu kompetisaun desportivas voleibol entre estudante tinan 2025, hodi selebra loron importante sira iha fulan Setembru nia laran, no mós prepara ba selebrasaun aniversáriu Institutu Superiór Cristal. Reitór Institutu Superiór Cristal, Sebastião Pereira, informa, abertura jogu modalidade voleibol ne'e atu promove talentu estudante sira no prepara estudante ba selesaun jogu institutu nian, no selebra loron ezisténsia Institutu Superiór Cristal ba dala 24 tinan ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba alin sira, liuliu be imi sira be torneiu entre estudante, liuliu iha modalidade voli, imi tenke joga esforsu, hotu-hotu sakazan, ida ne'ebé lakon manán la presiza, importante ke ita-boot sira hotu esforsu an para bele hetan. Hanesan ohin ne'e prémiu ita-nia prezidente komisaun organizadora hato'o ona. Katak primeiru lugár, tantu feto no mane, iha 500, 500, segundu lugár 375, terseiru 275 dólares. Roupa imi simu grátis, simu tan osan ne'e di'ak liu, loos ka lae? Jadi imi tenke buka oinsá para esforsu an, hodi tenke hetan. Joga ida-ne'e hanesan halo be selesaun ba ita-boot sira. Iha fulan Outubru dia 1 mai ita sei joga entre institusionál. Husi universidade 20 ne'ebé sei joga halo kompetisaun iha modalidade rua, voleibol no futeból salaun. Jadi imi sira agora voli ne'e, aban-bainrua imi nafatin, imi terbaik, imi sei partisipa jogu ne'e. I futeból mós ne'e sei forma ekipa sira ne'ebé jogadór sira ne'e para bele halo kompetisaun, hodi di'ak ne'e para ba nasionál nian, i aban-bainrua nasionál sira ne'e mós sei halo selesaun, sei kontra no estudu ba internasionál. Jadi ohin ne'e ita hala'o ita-nia atividade desportivu, liuliu iha modalidade voleibol, hodi komemora loron mundiál ensinu superiór, no ita-nia Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, ao mesmo tempo mós ita hanesan komemora ita-nia aniversáriu Institutu Superiór Cristal ba dala 24. Jadi, ita-boot sira, ita-nia atividade, husu para hotu-hotu partisipa jogu. Dosente sira mós, eu sei que de maldan dosente sira mós balu ba rejistu, dosente bistu lalika ona. So, ema foin-sa'e para jogu ne'e bele la'o di'ak. Jadi, joga, ita joga, ita-nia be, ita mós saudavel, ita-nia hanoin be, hanoin barbarak mós laiha, ita sei konsentra ba estuda ho hala'o atividade ne'e sei di'ak liu. Ita hotu sei saudavel, sei moris di'ak hotu. Prezidente Komisaun Organizadora hateten, atividade desportu ne'e realiza tanba hetan apoiu husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, liuhusi orsamentu subvensaun públika tinan 2025. Bem, atividades ohin loron, atividades ida ne'ebé mak ami husi Institutu Superiór Cristal realiza hodi selebra loron importante sira iha fulan Setembru nia laran, inklui mós ami-nia, ba hahú husi dia 30 de, deskulpa, hahú husi dia 30 de agostu, komemorasaun loron konsulta populár, rezultadu husi reflesaun ba iha 4 Setembru nian, inklui mós ami preparasaun ba festa ba ensinu superiór nian ne'ebé maka sei monu iha fulan Dezembru tuirmai. I atividades ida ohin ami selebra tanba hetan mós ami-nia apoiu husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, liuhusi subvensaun ba iha, subvensaun públika iha tinan 2025 nian. Iha klube 12, kompostu husi mane no feto. Iha ne'e, iha patrosinadór nian, iha rua ne'ebé mak ami hetan, ida mai subvensaun públiku rasik husi Ministériu Ensinu Superiór, no ida seluk mai husi Fundasaun Cristal rasik. Ekipa ne'ebé partisipa iha jogu voleibol ne'e hamutuk klube 12, kompostu husi klube feto neen no klube mane neen. Enkuantu iha kompetisaun ne'e, ba sira ne'ebé hetan klasifikasaun primeiru sei hetan dolar 500, klasifikasaun segundu sei hetan dolar 375, klasifikasaun terseiru sei hetan dolar 275.